Yn gyffredinol, fi'n meddwl mai peth pennaf dyn ni wedi newid yw'r ffordd dyn ni'n mynd o gwmpas saethu a cael awyrgylch sy'n groesawgar ar set. A un o'r pethau fi'n ddiddorol trwy gweithio efo nhw oedd just gryndo ar pa newidiadau rhaid i ni wneud er mwyn sicrhau bod Justin yn yr achos hon yn teimlo'n gyfforddus ar set a mae hwn yn bendant yn rhywbeth yn ei gymryd mlaen yn y dyfodol. Maen nhw'n gwmni dynamic, maen nhw'n gwmni blaengar, maen nhw'n gwmni sydd yn agored i bobl weithio efo nhw a dwi'n dwylio arnyn nhw. You think I get my own word? Dwi'n ei word? I want to go on TV. I'll think.